Durante ne'e, ekipa Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili kontinua halo operasaun hodi kontrola vendedór sira ne'ebé kontinua fa'an sasán iha estrada ninin iha tempu kalan. Iha operasaun ne'e, guarda jestaun sira aviza ba vendedór sira atu labele okupa espasu públiku hodi fa'an sasán, maibé vendedór sira la kumpre hodi kontinua fa'an sasán iha espasu públiku sira iha kapitál Dili. Relasiona situasaun ne'e, Sekretáriu Planeamentu no Investimentu Autoridade Dili, Francisco dos Santos, informa, nia parte koordena ona ho Ministériu Komérsiu no Indústria atu hadi'a merkadu Manleuana no Taibesi, hodi fasilita vendedór sira atu hala'o atividade negósiu ho di'ak. Munisípiu Dili nian, i ami tenta buka rezolve nafatin ne'e. Ita-boot sira hatene katak ami-nia jestaun merkadu sempre tun halo vijilánsia ba fatin sira-ne'e, maibé ita-nia vendedór ambulante sira sempre balu kumpre, balu la kumpre. I agora daudaun ami sei servisu intensivamente ho MCI para haree konstrui merkadu ida ne'ebé maka para bele atu bele akumula sira hotu ne'e. Ida-ne'e mak sai hela preokupasaun ba munisípiu Dili nian. Tanba ita-boot sira akompaña, iha merkadu rua ne'ebé maka boot iha Dili, merkadu Taibesi ho Manleu, agora daudaun ita haree iha ne'ebá, vendedór sira mak nakonu, kuaze 400 resin. Entaun, quer dizer que pasu ida ba ami mak hakarak ka lakohi, ami tenke servisu hamutuk ho MCI para atu bele konstrui lalais merkadu sira ne'ebé mak iha, i ao mesmo tempo tenke hadi'a mós fasilidade sira ne'ebé mak iha para ita bele haruka ita-nia ema sira ne'ebé bele fa'an iha fatin ne'ebé mak prepara tiha ona. Mas agora ita buka meius para sira labele estraga fatin sira ne'ebé mak agora daudaun ita konstrui, ita haree furak kapás loos para ema hotu-hotu bá tuur iha ne'ebá, la'ós para bá tau fali sasán sira ne'ebé maka, i ao mesmo tempo la ijiéniku ne'e. Ba ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hola, no mós sira ne'ebé mak bá fa'an. Klaru ke ekonomikamente mak obriga sira bá halo iha ne'ebá, maibé la'ós fatin ne'ebá de'it para atu bele, ita sei buka fatin seluk para sira bele bá fa'an sasán iha ne'ebá. Francisco mós preokupa ho vendedór sira ne'ebé fa'an sasán iha rai tanba fó impaktu ba ema nia saúde. Barak iha ne'ebá, entaun nu'udar Estadu ka governu, liuliu munisípiu Dili, buka meius oinsá para atu rezolve ida-ne'e. Entaun tanba ami la iha meius seluk, só meius seluk maka ami iha maka halo aprosimasaun ho MCI, Ministériu Komérsiu Indústria, tanba sira mak iha ba área ida-ne'e. Entaun ami sempre ko'alia ho sira para oinsá atu bele aselera lalais merkadu ida ne'ebé mak di'ak, boot, i ida ne'ebé maka ijiéniku, para atu bele akumula ita-nia ema sira-ne'e. So, liuhusi ne'e bele problema, rezolve problema. Ha'u espera katak ida-ne'e bele rezolve tanba ne'e úniku só dalan mak ida-ne'e. Se ita konstrui ona, sira lakohi bá, ne'e buat ketak ida. Quer dizer, ita hatudu fatin tiha lai, ne'e. Ita kondisiona kondisaun ne'ebé mak iha, para atu bele arruma sira iha fatin ida, para sira mós bele fa'an ho hakmatek, fa'an ho hakmatek, ho ijiéniku, i kompradór sira mós bele bá sosa mós bele ho di'ak. Ita hotu-hotu haree liuliu ba nia ijiéniku ne'e. Tanba ita haree agora daudaun ne'e iha fatin barak mak sira fa'an hanesan ne'e hela de'it, ita mós bá hola, ita ne'ebé bá kompradór sira mós bá kompra, entaun ida-ne'e mós bele kria saúde ne'e. Governu mós kria ona lei númeru 33/2008, kona-ba ijiene orden públika, maibé vendedór sira la kumpre hodi kontinua fa'an sasán iha estrada ninin, tanba kondisaun merkadu seidauk di'ak. Antes ne'e Ministru Komérsiu no Indústria hatete sei konstrui merkadu modernu ho fasilidade kompletu, maibé to'o agora la iha rezultadu. Abraão Amaral, GMN.